ƀuh lĕ. Lu yơh kơ tơlơi rŭng răng, lu yơh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă yua mơ̆ng lŏn ala, tơlơi buih ƀơ̆ng, yua mơ̆ng hơdip tơlơi Yuan. Kiă kriê wai lăng ta ƀu hăng lăp ôh. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng rup pơtlon anai mĕt wa ah, kơ ană ƀôn sang ta mă bruă. Bình Dương, Đồng Nai, đa lĕ ƀu hmâo brơi prăk anai, đa đuaĭ plơi, đa đuaĭ mă bruă pơ anai, mă bruă pơ adih lu. Lu lĕ hăng tơlơi răm plư. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ lĕ ƀôn sang kăn hmâo rơdêh đĭ lơmoh lu rơbat. Rơ̆ng soh. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh lu tơlơi rơngot, đưm đă ră hlâo adih, ta ƀuh lŏn ala ta pô, lŏn ta rơngai tơlơi ta mơak. Plơi pla ta prŏng. Ta hmâo đuaĭ hyu čơlah člung mơsĕ ră anai ôh. Pơ ră anai hiư̆m pă, ră anai lĕ, abih bang kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo nao bang. Ƀu thâo nao kơnang dơ̆ng tah. Ră anai lĕ, đuaĭ hyu čơlah člung, djăp čar, djăp anih, djăp kwar, nao mă bruă ƀôn Yuan. Pơ ta lŏn ala ta pô, hiư̆m pă lĕ ta hmâo mă bruă lĕ. Yua anŭn ră anai lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ luh tơ kơ Yuan plư ră anai. Yua anŭn lĕ, abih kơ ană ƀôn sang ƀing jơ̆t pôl djru bruă, ƀing kơnuk kơna Yuan, lĕ wơ̆t ƀing kơ ană ƀôn sang ta tơ hơdip ră anai. Tơm mă bruă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ñu mơak yơh ñu lĕ, mă bruă čar adih, mă bruă čar anai hmâo prăk ƀơ̆ng, lĕ hmâo prăk lĕ dram gơnam. Pơ ană čô čĕ kơ ñu tui ră anai ih ƀuh rup pơtlon anai lĕ hiư̆m pă, ih lăng rup pơtlon anai. Gleh glan. Pă nao, pă dŏ, lĕ lui sang anŏ, lui plơi pla, lui amĭ ama, lui ană bă. Đa mă bruă đa thŭn, đa dua thŭn, păt lĕ pơ sang anŏ, hmâo lŏn dŏ đa ră anai. Hlơi hmâo rơdêh đĭ rơdêh, hlơi ƀu hmâo, bĕt jơ̆ng, ta, đa mă bruă Đồng Nai. Đa lĕ nao mă bruă Bình Dương, đa mă bruă Bình Phước, lu kơ ană čar ƀar. Tŭt mă bruă čar anai. Anŭn yơh tơlơi anai ta mĭn lăng ană bă ta, kơnung djuai ta, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu či jing lĕ. Tơdah ta hơdip nanao, tơdah lŏn ala ta ƀu mă bruă ôh, ta mă bruă brơi kơ arăng. Hiư̆m pă kơ plơi pla, hiư̆m pă kơnung djuai, hiư̆m pă amĭ ama, hiư̆m pă ană bă, hiư̆m pă ung mô̆ ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn anai, lu kơ ană ƀôn sang ta rŭng răng rơngot hning. Ră anai ƀu thâo pĭt nao bang ôh. Iâu tơña rai kơ mơi, hơpĭn bruă anai či jing, hơmĭt bruă anai či jing ayŏng, đa adơi, đa mĕt, đa wa. Mơi rơnăp tap yơh. Đa mă bruă čar adih, mă bruă plơi anai. Đa lĕ arăng plư, đa hmâo brơi prăk ôh đa. Đa tơčŏk hia, đa hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hmâo ia mơñum ôh. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup pơtlon anai mĕt wa, brơi ih thâo pơñen lăng pơklă. Tơlơi hơdip kơ ană čư̆ čan ta mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ta hmâo pơkơdơ̆ng. Tơdah ta ƀu hmâo pơhiăp, tơdah ta hmâo khăn găn khă ôh kơ ană ƀôn sang ta ngă bruă hăng Yuan. Lĕ ta hmâo găn khă ôh kơ mĕt wa, ayŏng adơi ta nao mă bruă čar adih čar anai, jing lŏn ala ta abih kơ Yuan sua. Hmâo ta lĕ abih kơ Yuan mă, ană bă ta gih hlŭn Yuan ngă yơh, tui ră anai, ih ƀuh yơh, rup pơtlon ih lăng. Abih kơ hlŭn Yuan yơh. Anŭn yơh ƀing dŏ tơngah lan lu đa ƀing Yuan ñu khăp pap kơ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, đa brơi ia mơñum, đa brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơ lan đĭ rơdêh. Lăng ngă ataih. Hơjan ƀu lăng, bŭ kơthal ƀu lăng ôh mĕt wa. Yua anŭn. Anŭn lu mơta ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang ta kơnơ̆ng tơlơi anŭn. Pơmĭn thâo mă. Tian pô ñu đôč, ñu ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă či jing, hrơi kơdih hiư̆m pă či jing. Anŭn ră anai lu kơ ană plơi pla ta. Đuaĭ tar ƀar anih djăp plơi, tơ lĕ mă ƀuh kơ Tây Nguyên, hmâo pô hlơi ôh, lĕ hmâo nao mă bruă. Ƀôn ataih, nao mă bruă kơ Yuan. Khă dah ih dŏ mơ̆ng ƀôn ƀan plơi pla ih ta mơ̆n. Ăt dŏ ta mơ̆ mă bruă kơ Yuan mơ̆n. Yua hơget lĕ? Yuan mơ̆ng ataih mơ̆ng Hà Nội anai dŏ pơ lŏn ala ta, ta lĕ mă bruă kơ ñu dŏng. Kiăng tơlơi pơhiăp ta pơphun ƀuh lŏn lĕ. Yuan mă bruă ta pô, anŭn kah ñu djơ̆ anai yơh. Pơ ră anai lĕ hiư̆m pă lĕ, Yuan dŏ lŏn ala ta. Ngă hmua pơdai ta lĕ brơi ta mă bruă kơ ñu. Ƀơi anai ta ƀuh, ñu ƀu găl ôh mĕt wa. Laih dơ̆ng tơlơi anai, abih bang bruă ta nao hăng tơlơi rơkâo hăng tơlơi gêh găl, anăm tui hyu mă bruă arăng lŏn ala ôh, ta mă bruă lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô. Anai ñu ta ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ră anai ih lĕ rơnŭk anai ih lĕ mă bruă Yuan hmâo prăk, pơ rơnŭk đưm đă ră hlâo dih ta dưi hơdip mơ̆n, ta hmâo sang anŏ, hmâo hmua pơdai, hmâo plơi pla ta pô yơh, ta dưi hơdip mơ̆n. Tơdah ta kơtưn nao kơ prăk mah arăng, ta kơtưn teh đĭ arăng, dram gơnam ƀu thâo dŏ sưh hăng ta ôh, lŏn ala ta dŏ sưh hăng ta mĕt wa. Anŭn anai Yuan hơnai hiư̆m pă. Ñu plư kơ ană ƀôn sang ta nao mă bruă čar dih, mă bruă čar anai brơi lĕ luh dih čul dih ñu, lŏn ala ta ta sĭ tui yơh. Mĕt wa. Lŏn ala ih sĭ kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng sang, lŏn sang ih. Hmua pơdai ih. Hiư̆m pă ñu mă abih yơh. Ih dŏ pơ sang ih thâo tơngia, ƀuh ih nao mă bruă čar arăng yơh. Mă bruă Yuan dih Yuan anai. Kơnơ̆ng rơnŭk ta ta kơnơ̆ng mă bruă anai nao. Ană ƀiă ta truh dăm rê, dăm dra, prŏng rê mơnuih. Hmâo ung, đa hmâo mô̆, đa hmâo rơkơi, lu mơta lĕ, ta hmâo lŏn ngă hma. Ka ƀu lĕ lŏn ngă hma, lŏn kiăng dŏ, sang kiăng dŏ, kăn hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn anai mĕt wa, abih bang prŏng. Brơi ta ih thâo mưn, brơi ta ih thâo ƀuh klă, kơ abih bang hơdră kơ tơlơi anai. Ră anai, ih lĕ hơdip hăng Yuan ñu hiam yơh, hơdip hăng Yuan ñu hiam, ñu hiam, ñu plư, ñu ƀu pơhưp mơta ih. Hơget ñu kiăng ih ngă, ih ngă, ñu ngă rơdêh hiam, ih blơi anai. Ngă sang hiam, ih blơi anai. Ih đom nư kơ ñu, ih sĭ lŏn. Ih sĭ lŏn kơ ih ngă, ih blơi rơdêh. Blơi rơdêh, rơdêh thâo răm. Ih ngă sang, sang thâo phŏ mơ̆n. Lŏn ih ñu blơi 1 tỉ, 2 tỉ, 3 tỉ, ăn thu ôh prăk ñu. Pơ ană ƀiă čô čĕ ta mơ̆ng anai pơ anăp. Lŏn ƀai kiăng ngă lĕ, kơnơ̆ng tui ih ƀuh rơbat, tui rup pơtlon anai yơh. Kơnơ̆ng rĭm thŭn, rĭm blan. Hơdip nanao, mơsĕ anŭn yơh. Mơsĕ čim brĭm, sa ƀu hmâo, čim ƀu hmâo hruh. Jao ƀu măng ôh jing. Ană ƀiă ta tơnap hloh ha, ră anai ta lĕ ta mă bruă kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang ta ƀu djơ̆. Ta mă bruă čar arăng anai, plơi Yuan, ta mă bruă kơnơ̆ng čem hlung ta pô, lĕ tuh sang ñu anai yơh. Anŭn yơh. Pơ ih lĕ kiăng tương lai kơ ană ƀiă ih hmâo lŏn anai lŏn tơlơi dih ƀu hmâo. Lŏn ih sĭ ta hmâo ih sĭ tui anai. Lŏn hma ih lĕ ngă lŏn hma ih ƀu hmâo. Đĭ pơyar ih nao mă bruă arăng hmâo đĭ pơyar. Samơ̆ ih tĭng mơ̆ hrơi ih mă bruă arăng. Mă bruă arăng hmâo tui ñu hrơi 400. Lăm 100 ih tla sang arăng anai, ih mơñum arăng anai, ih dŏ 300. Pơ lŏn ala hiư̆m pă, lŏn ala ih hmâo pơdai ih, ih sĭ hĭ laih. Ană ih, čeh mơboh rê, ayŏng adơi, čô čĕ ih, tiu lŏn dŏ. Yua anŭn anai mĕt wa, kơ tơlơi anai, ta ƀuh lu mơta lu, lu tơlơi truh lŏn ala anai, ta ƀuh hŏ kơjăng ôh. Ta hmâo tơlơi mĭn bĕ khăp kơ ană ƀiă, ta hmâo tơlơi mĭn bĕ khăp kơ ană čô. Lŏn ala ta kiăng kri lŏn ala ta yôm. Lŏn ala ta ñu ƀu thâo abih ôh. Hma pơdai ta ƀu thâo abih ôh, ta ih ngă pla boh troh lĕ ƀơ̆ng pơ, ta ăt ta hơdip mơ̆n. Ƀu djơ̆ ta hĭ mă bruă arăng ôh, ta hmâo tơlơi hơdip mĕt wa. Kơ brơi ih thâo. Ră anai kơnơ̆ng ană mơnuih ƀôn sang ta anai kơnơ̆ng tơlơi hơdip hui ƀơ̆ng hơt lăm anŭn tui gah anih. Kring čreo anai ñu ƀu hmâo rơmơn pă ôh. Pơdai rah mơta mơ̆n. Pơdai ƀu kơƀah, pơdai ƀơ̆ng añăm mơsĕ huă añăm ƀơ̆ng ôh. Añăm ta kiăng ta pla mơ̆n gơ̆ pơdai ta ƀơ̆ng, ta brơi ta pô, pơdai ta pô mơ̆n. Pơ ta tŭt nao mă bruă čar arăng hơget ta ngă. Ta kiăng blơi rơdêh, blơi sang, phŏ ih sang. Blơi rơdêh, brăm rơdêh mơ̆n. Mơ̆ng anŭn ta hưp ham. Pơkơtưn nao, ană ƀiă ta djai yua, ană čô čĕ ta tơnap tap. Yua anŭn anai abih bang mơi brơi ih ƀuh rup anai lĕ ta mơ̆ lu tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Đa nao mă bruă djai drơi pô đa, djai pơ Đồng Nai, đa djai pơ Bình Dương, đa djai pơ Xuân Phước, đa djai pơ Ả Rập Xê Út, đa djai pơ Malai, lu lu kơ ană ƀôn sang sel đôč djai. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh hmâo yôm mơ̆n, tơlơi djai anŭn. Ƀuh hmâo yôm sa ta djai yua ta hưp ham tơm gơnam arăng mĕt wa. Anŭn ta lĕ abih bang bruă ayŏng adơi ta pơkơdơ̆ng hăng bruă Yuan anai lĕ bruă ƀu djơ̆ ôh, bruă anai soh. Pơkơdơ̆ng tơlơi đaŏ soh tơlơi đaŏ mơ̆n ñu lĕ ƀu lĕ hăng Yuan plư. Kơdơ̆ng bruă hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn ană mơnuih Yuan yua nhân quyền tơlơi soh mơ̆n ñu lĕ. Gưt anai kơ Yuan plư yơh, lĕ kơ Yuan plư kơ ta yơh. Anŭn tơlơi anai tơdah ta hmâo pơkơdơ̆ng ôh lŏn ala, anŭn ta kiăng kiă kriê ta pô, lŏn ala ta pô, anŭn tơlơi yôm abih bang kơ ta. Ta ƀu hmâo hơdip sa yua tơm gơnam kơ Yuan. Yuan ñu dŏ ta mơ̆n ñu sĭ mơ̆n drơi kăn sĭn dưi hơdip mơ̆n. Pơ ta hiư̆m pă lŏn ala ta pô hma pơdai ta pô ta ƀu dưi hơdip ôh lĕ. Ta tŭt nao mă bruă plơi pla arăng, ta lui sang anŏ, lui plơi pla, đa lui mô̆ ană, đa lui ơi kơi, đa lui bơnai đa. Ih ƀuh yơh. Đa lui ană čô čĕ pơ sang yơh. Pơ ană čô čĕ đa ƀrư̆ prŏng lŏn ala ƀơi kơ pui ƀơ̆ng. Hma pơdai ƀơi kơ ngă. Pơ ta sĭ laih. Yua anŭn anai mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai kâo pơdah tơ anŭn, kâo kăp pap ñe mơ̆ng tơ ih, mơ̆ng krăp lăng mơi video kâo mơi pơdah anai ruă ruê. Krăp nit mơ̆ng krăp lĕ kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh tui, pơñen tui, thâo răng tơ ih. Ih ƀuh tơlơi tơnap tơ ih, ƀuh rup pơtlon anŭn ană ƀôn sang đuaĭ rup mă bruă. Tar ƀar anih ta ƀă kuar, tăp năng arăng ƀu brơi prăk ôh, tăp năng rơbat jơ̆ng. Mơ̆ng anih mă bruă truh pơ anih Gia Lai, Kon Tum, Dak Lak đa.